cuca, bumba, espetar, não nas três, que a nama já vai espulha. Matson! Oi, sim! E da minha pare, que vai cuca, bumba, espetar, não? Samo štrik razmotite. Da, ej, da ne bude pomogli, ja bom vas potajnuo. Tampa Chaco. Good, good. Good Tampa Chaco. Samo da on ima bitva. Ej! On gore primite! On gore samo pa primi Kovač. Samo pa prijamo.